Enw fi ydi Bill yn dygyn a dwi efo Super Ted ac Bunny Bach. Helo, dwi yma yn chwarae Crossy Road. Enw fi ydi Monkey Mill a dwi efo Tutti Frutti yn Alto 7. Helo, pobl y byd, ac enw fi ydi Joseph ac heddiw yma dwi efo Alfie a Zoella ac dwi'n mynd i chwarae Cookie Mama. Mae'n amboch yn sy'n pig. Rwych di lladd o episode o'n cymryd ages. Chi mae o? Ok. Fanna. Chi mae o? Nes i pasio track train. Ronaldo, sa i ddim. Nes i ddim weld y car. Ni'n meddwl oedd wedi pasio fi. Ond nath o fe. Na. Diolch yn gwylio am gaeth i ni fynd, Fran. Ta! Ta-da! Nanny Jones! Pw! Nanny Jones!